See kanal räägib perekonnast, kes tunneb rõõmu lühikestest ja pikkadest matkadest. Peaaegu igal pool on meiega kaasas ka meie veel üsna noorevõitu tütred. Võimalusel püüame ka välitingimustes kokates põnevaid retsepte katsetada. Soovitame häid reisisihte lähemal ja kaugemal Euroopas. Sekka võime degusteerida ka natukene õlut. Et eemalt näeb olukorda teinekord pareminigi, leidub kõiges ka mitmed droonikaadreid. Arvi nime kannab meie Respost ostetud minikaravan, millega reisime juba 4. suve, kuid teinekord käime väljas ka talvel. 2022. aasta suvel käisime oma minikaravan Arviga iga-aastasel Eurotripil. Kõige rohkem aega veetsime Tatra mägedes. Olime teel lausa 5 nädalat ja magasime kõik ööd kämpingutes. Kui plaanid ka ise sarnast trippi, leiad siit kindlasti väärt reisisoovitusi või siis sõbralikke hoiatusi, et kuhu ei tasu minna. Kui nähtu tekitab sinus soovi ka endale minikaravan hankida, mine respo.ee kodulehele, vali meerepärane haagis välja ja tellimust vormistades kirjuta lisainfo lahtrisse Arvi teerjett. See kood annab sulle kohe 100-eurose soodustuse. Camping, kuhu suundusime järgmisena, kannab nime Modra Farma ja asub pigem Slovakkia lõunapoolsel küljel. Kui nüüd jälgida hoolega seda campingu silti, siis ilmselt te aimate, et tegu peaks olema nudistidele mõeldud campinguga. Päris nii see siiski pole. Covidi tõttu olid vahepeal piirid kinni ja kuna Slovakk ise ei ole just suur nudistitaja ja sakslaseid ja hollandlasi kämpasse ei pääsenud, siis olid hollandlastest omanikud sunnitud ka campingu suunitluse veidi ümber vaatama. Nüüd soovitaks Modra Farma campingut hoopis lastega peredele. Neil on siin palju loomi, keda kõike saab paitada, patsutada ja mõne seljas isegi sõita. Siin on mänguväljak, liivakast, bassein ja isegi lastetuba, kus saab halva ilmaga aega veeta. No nii, siin farmis on selline asi, et iga hommik kell 8:30 on siis lammaste piima toitmine. Jah, lammastele pudeliga piima andmine. Ja reede, laupäev, pühapäev on ka ponisõit. Ja täna on reede, et siis vaatame, kas saab piima anda ja kas saab poniga sõita, et kuidas see värk käib. Kell on praegu siis 8:27, et vaatame, kas need suudavad 3 minutit seal istuda või ei suuda. Nice. Camping asub küngaste vahel ja karavanide pesad on paigutatud künkale lõigatud astmetele, kuhu viivad üsna järsud teed. Meil pisikese haagisega ning 4-veoga ei olnud seal liigeldes probleeme, kuid mõned suuremad karavanid tõmbab peremees vajadusel tasuta traktoriga küngastest üles. This little orchard chap, his name was Jackson Taylor, but I called him Applejack. The old Applejack was in love with everyone he ever knew. Applejack picked apples, but he picked the banjo too. Lay a song for me, Applejack, Applejack, lay a song for me, and I'll sing. Nii hakkab kitse toitmine. Kits ise nii tark, et paneb pea sealt vahelt läbi. Antakse süüa talle. Ja siis
no siis hakkabki lüpsmine. Tuleb välja, et see kits annab siuke 1,5 liitrit ja teine kits annab 2,5 liitrit ööpäevas. To je mlieko. Takto sa získava mlieko. Či to je už kráva alebo koza, len pri kravičkách také, čo pijete z kartónu. Mis sa jood, Mirt? Kitsepiima. On hea või? Kuidas maitseb? Päriselt või? Jaa. Super, joo siis. Pane veel üks klõmakas. Kurguhaigustele väga hea, ma olen kuulnud. Siin kämpas on nagu 3 hobust. Või no üks on poni ja siis üks on siuke tavaline hobune. Ja siis üks on selline monster. Või no mis monster? Korralik veohobune. Kaalub ligi 1 tonni. Ma vist ei olegi lähedalt kunagi nii suurt hobust näinud. Ja ma ei tea, tummine tükk ikka, ütleme nii. Kuna paljud loomad ja linnud liikusid territooriumil vabalt ringi, siis kord juhtus meil ka selline olukord. Loomad elutoas. Kuule lammas, mine välja. Sööb plastiliini. Kuule ajada välja. Pane talle pats vastu tagumikku. Ei, ma ei julge. Oota, ma vilistan talle. Välja! Mine välja! Issand jumal, ma pean välja ronima. Kuule, lammas. Kõtt. Ilmselt võib videost jääda mulje, et et see on ainult no mingi istuge sööge. Et võib jääda mulje, et see on kämpa ainult lastele. Aga tegelikult on siin siuke iseteeninduspaar. Et mis siis tuleb teha on see, et teed siit külmkapi lahti, võtad endale siit mis tahad, õlut või veini, kohalik vein on siin lähedal mägedes kasvanud viinamarjast. No mina võtan siit endale ühe õlle, võtan siit selle õlle ja siis lükkad ukse kinni ja lähed siia leti juurde ja no paned kirja, mis võtsid ja siis pärast maksad. Isa, ja valva minu ratastega looma, eks ju? Olgu. Ja kui kellegi on veel siuke pisike kämper nagu meil, siis no meil on see telk küll, eks ole, aga kui päev otsa näiteks sajab ja vihmaga peaks kämperis passima lastega, et siis läks olukord võib-olla päris hulluks, siis siin on ka selline mängude tuba. Et saab raamatuid lugeda, lapsed saavad teatrit mängida. Ja mõtlesime, et saadame siia postiga mõned eestikeelsed raamatud ka lihtsalt, et äkki tuleb siia veel eestlasi, et siis on lahe kohata mingit Kaka ja kevadet või midagi sellist. Et siin on ka täiskasvanutele selliselt shuffleboardi taolisi mänge. Et kihvt jah. Ja külmal ajal on siin nurgas siis ikka kamin, mis pannakse põlema. Vanem tütar üritab selle sepapossi mängida. Selles hubases kämpingus veetsime suisa 5 päeva. Tegemist oli küll aga nii täiskasvanutele kui ka lastele. Õhtud olid oluliselt pehmema temperatuuriga kui mõni päev tagasi Tatrates ja tähti oli seal öösel taevas tuhandeid. I go down the Applejack just almost every day. And we'd sit and we'd drink Applejack, that old Applejack I made. Then he'd take his banjo down and he'd ask me if I'd sing. He would play the banjo and I'd play my tambourine. Play a song for me, Applejack, Applejack, play a song for me and I'll sing. Play a song for me, Applejack, Applejack, play a song.
kuigi seal ametlikud matkarajad puudusid, siis joonistas kämpingu perenaine meile kaardi ja saime kohalikel küngastel ikkagi sellise mõnusa nii umbes 6 kilomeetri pikkuse jalutuskäigu teha. Oleme siin matkal praegu. Ütleme pidi olema 1,5 kuni 2 tundi. Aga see kaart, mis meile anti, see kaart on selline. Ma ei tea, ühesõnaga selline. Ja jõudsime nüüd sellisesse kohta, et oleme siin Aasal. Aga siit edasi läheb ainult sügav mets. Et ei leia seda raja kohta ülesse. Aga muidu on väga sulnis ja ilus vaatepilt siin küll ja ilm on hea ja soe ja lapsed ei vingu eriti, nii et tundub, et oli hea mõte, kui me nüüd siia metsa jäi. Just a kid, and now that I'm grown, all I have are memories. And all that which I is gone. Oh, but he let me spend your Terve teie neid täis, ma arvan, neid vaarikaid. Miks sa kõhu ees vabandasid? Ma söön nii palju vaarikaid. Kuidas sulle maitsevad, Mirt? Väga. Näita siia ka. Wow. No pane suu. Terve see matkaraja teejupi äär on metsvaarikaid täis. Ja teisel pool teed on kirsid.